Minsan maning maragrag sa kana dagiti vendor vegetable ken kastamatan kadagiti consumer nga turturong sa joy uno giti merkado publiko kaput kadagiti anat naten nga malaklako daket lumakan dagiti presyo nga magatang bayat iti napalpalabas ket makapatpadas da iti panagnina kang runaan kadagiti anat naten nga malaklako sa joy bagsakan ito uno giti merkado publiko. No sa dinyo pakamuot iti may nga vegetable vendor ania Rosita Marquez residente iti Purok 3 Barangay Pias Ciudad iti San Fernando La Uniona. Kinuna nga iti panagpiksa iti panaglakwan dagiti natnatengkit ket iti aldaw iti Lunes, Miyerkules ken pakaramanan metten ti aldaw iti Sabado. Bayat nga makapatpadas damet iti panagkapsot kadagiti natnateng nga tagilakwanda iti aldaw iti Martes, Huwebes ken Biyernes gaputa pasit laengen itag turturong sadyay unog iti merkado ken kastamutan iti panagadu nga gatangan iti aldaw iti Lunes, Miyerkules ken Sabado ket isu iti maysa nga rason no apay makapatpadas da iti panagkapsot iti aldaw iti Martes, Huwebes ken pakaramanan metten ti aldaw iti Sabado. Sigun pa akin ni Marquez kat impaganagat na paing aksubsublin iti panaglako da no sa dino kat makalunglong awda payunan iti may pan iti panaglako da kadagiti nagduduma nga natnateng kabetan na impaganagat na paing nga dagiti natnateng nga tagalakpanda kat agap ko sa jaya nagduduma nga lugar ay pakaramanan metten dito ay lokalidad tayo ken kastamuten kadagiti agap-gapo iti ruwar iti probinsya iti La Uniona kang ronan iti tarong kat agap-gapo sa jaya pao ken pakaramanan metten iti pakpako iti karabasa okra patulas sa bunganay kinabagas kamoti katagap kapus sa jay ordaneta kinapakaramanan metten iti utong katagagapumat sa jay Kalabugaw puspos kinapakaramanan metten iti munisipyo iti Cabal La Union manamnamamot itatangal daw iti Lunes kata makapadas damanen iti kinaado iti consumer nga turong sa jay ken kasabay metten iti pannakaragsak kadagiti vendor iti natnateng sa jay unog iti merkado publiko gapu daytoy ket maragraksakan da metten gapu iti panagpigsamanen iti tagilakwenda itatanga aldaw. Bombordot Matera para sa pambansang radyo ng Pilipinas at consistent #1 sa La Union. Basta Radyo,